Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем каникула кайрӗҫ. Пӗрремӗш ҫур ҫулта вӗсем 64 ыйту тишкернӗ, вӑл шутра 41 саккун йышӑннӑ. Каникул умӗн халӑх шаннӑ ҫынсем юлашки сессине пухӑнчӗҫ. Вӗсем 20 ыйту сӳтсе яврӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – тӑлӑх ачасене пулӑшасси. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессийӗ яланхиллех пуҫланчӗ. Депутатсем умӗнче парламентӑн председателӗ Леонид Черкесов тухса калаҫрӗ. Вӑл Патшалӑх Канашӗн пӗрремӗш ҫур ҫулти ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Чи ҫивӗч саккунсем пирки тепӗр хут аса илтерчӗ. Ҫӗнӗрен те бюджета тата укҫа ытларах хушрӑмӑр. 90 миллиард пирӗн расходный часть бюджетӑн, 82 миллиард эпир ӗнтӗ хамӑр ӗҫлесе илнӗ бюджет. Кунпа пысӑк бюджет пирӗн нихҫан та пулман. Ку пӗрремӗш раз. Хысна тупӑш пайӗ 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ ӳснӗ. Тӑкак пайӗ вара 7 миллиард тенкӗлӗх. Патшалӑх Канашӗн чылай саккунӗ ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатмалла. Вӗсенчен пӗрне хальхи сессинче йышӑнчӗҫ. Тӑлӑх ачасен ҫурт-йӗр илмелли ӳсӗмне 23 ҫултан 21-не ҫитернӗ. Пӗрремӗш квартал вӗҫне 2042 тӑлӑх ача черетре пулнӑ. Ҫӗнӗ саккунпа тата 262 ҫын хутшӑнать. 21 ҫулти 33 тӑлӑх ача пурӑнмалли вырӑнлӑ пулас тесе ҫурт-йӗр сертификачӗпе усӑ курма хатӗр. Ку йӗрке 2021-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Ку вӑхӑтра 111 ача сертификатпа ҫурт-йӗрлӗ пулнӑ. Халӗ депутатсем каникула кайрӗҫ. Ҫапах та ку ӗҫлемелле маррине пӗлтермест. Вӗсем сессине кӑна пухӑнмаҫҫӗ. Депутатсен каникул ҫук. Малалла та ӗҫлетпӗр. Ҫӗнӗ бюджет, 24-мӗш ҫулхи бюджета пӑхса тухма пуҫлатпӑр. Ҫак ӗнтӗ 24, 25, 26-мӗш ҫулсенче бюджет депутатсен пӗрремӗш август тӗлне кашни депутат мӗнле хӑйӗн сӗнӳсене парса ҫаксене пӗрле пуҫтаратпӑр та вара эпир ҫак ыйтусемпе Минфина тухатпӑр. Каникулсем хыҫҫӑн депутатсем пӗрремӗш сессине авӑн уйӑхӗнче пуҫтарӑнӗҫ. Ун чухне чи кирлисенчен пӗри ҫитес ҫулхи бюджет ыйтӑвӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков.